Karbi Film Society asahem angkang pupon. Pini 2025 Arkoya Chikloni Bhai Krihini Arni Karbi People Hall Taralang Solong Karbi Film Society asahem CM Dr. Tuliram Hang Aditing Penkang pupon. Karbi Film Society President Dilip Beb Harangke Thengno nang pachini don laki kedam tang Arnia bang derong khilan along sipado ponlo la penlo na bangki Karbi Cultural Society ahin pening kemia jo Karbi Film Society a tumphan Karbi People Hall Taralang Solong pek ponlo la pen hem nang thi pumatha pon pen Karbi Film Society a bitung pen MP Barim Horen Singh Be along chitong dam pen alang ni ke pen lak likabra potang kanang lutun pen asa hem kim pon longpo pusi Karbi Film Society President ahin pen pachini la pen alang litum CM Dr. Tuliram Ronghang aphana kero pi la pen CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi jutang jubat pang tang ponangji pumatha pon pen kidam tanganing kan lak kep di ponlo Lapen pining aningkan si tamilak ang poi pipon jiru Karbi Film Society President ahin pen harang kipino na pachinido. Tang tialang li kaning jalam piliar jupon sila. Karbi Film Society tumhan karjang no termas konsil pen dili lakem pipon lo aprang lasi pining kan abang laking koi pipon po pusi karbi no termas konsil lo lasa baca long hokon lo tensi lang tumhan ini pangkat lan ahok pet bang ke lalo nang tum kadok we phan aprang sin tum Karbi Film Society hin ben suri ninga klong kardom pajeri lo kardom lapen de ningkan mi kardom pajeri lo jase met bang ke lahalo nili tum ninge matha cheng bang ke isi thip nangji asong pulotang de bail tum khei phan isi ke ja ponang ya song pulotang de isi kaching wai ba chingki je thana hem la ban song kenang sot du punil tum la so kamatha penang ajir dinglo la pen aprang ke nil tum la son bang hem si anam pen si ni tum boha ge do la ke rong khilan si do lo la lo song 2008 penang seng dat pen bang ke hem kiri lok ason lo jo si pio pen nil tum ladak Karbi Culture Society tum phan ninga klong ben churo nang ji ale tum Karbi Lamarjan alun temo kadok ke plang nang ji pula so kamatha pen masi nil tum phan Karbi Film Society tuma phan ladak taralang so Karbi People House arlo masin tum phan long le nang pek lo la pen labang so long le nang pek dat pen nil tum bang matha thulo hem nang ji pulo dang de il tum emethang pen ge il tum ikhi da dawe la si il tum matha pen sar horan singh be Honorable MP do Boma Hutsi nil tum alangli long dam lo Karbi Film Society abitung dum ben dam pen alangli nili tum phan lak plike prapho atangka nang pilo labang so atangka pen si alangli contractor kolpona tisopi phan pek pen labang so hem kim tang et pen pini bangke ing pulong lo la pen de churunang ji Karbi Anglong Thomas Council CM sar Dr. Tuliram Ronghang panchuru nai nilitum labang so Karbi Film Society anso seching thurnang ji Karbi Lamarjan alun temo pindeng sumpot anso seching thurnang ji pukamat hapen nilitum Karbi Film Society aphan ke damtang nilitum ningkan kret trok Karbi Film Society amhang ke thegarni labang so ke chokarni nilitum aphan puthot pangdak ponthulo lakep lapen pini bang pangdak ponthulo laking koi lasi ke damtang lak kep nil tum phanang pilo lak kep atang ka pe nil tum ladak officer lu ko pimma kenang sot an a hormoni nil tum chinam ponlong lo tangka ka preg ni tum no ka padam de officer lu kenang sot a hormo an bang ni tum labang so chiri ponlong pot alang li phan ame suri kardom pajir lo la pen te nil tum ladak office ke dome senjia phan nil tum ke thom pini pin pura lu pajir dun son thom e son bang ke la bang so hem ingdeng isibet la ang song nil tum chingwai chingsai kadok ave ba ke dog thak me tuni ke training ba workshop la bangso ke do ye phan isia hem athak nang semar pitunai puchuni ridun la pen hinie bang ke la bangso dim long lang lungwer lang roi pen lang lungwer la bangso lang kang lum pen pa jog e phan long le nang thok pinangi la pen isia bang la bangso lang roi la pupu da long le kang rai do la bangso long le kang rai pen ke pa jog pon je phan retaining wala son nang semar pinai pu nil tum chuning ridun la pen te nil tum chunung ria teng ningkan siang bong alang li patang pon pu ka se chakang pot nil tum hin pen suri akardom mate ake churu pajir lo lasi nang tum bangso hema bang ke long to ke nang tum kenang sot nai lo bangso hema lo ko pipi dolang tum kenang nil tum ja semet kenang sot abang ke lalo nil tum
kenang sot kang nia dim tang ho ba kaprek ke charlie aphan nil tum la hai hormu hortar la pen editing aphan pin mesen la so machine ba ni tum aswa sa aphan tum ke claim ke dam aphan lai camera pen cheng lo kaprek hormu tum la society long kenang sot aphan ni tum dor nang piglang jo kenang sot pigla nang tum film society pe nang tum la non ko wi kimia tum phan la son la marjan ke salami pe nang tum la son seke ki bonje phan la ke ke ahok lo nil tum ningkan isi la bangso karbi film society to men ke claim ponji la bangso nil tum ke che parai tang do lagi ningkan wang da dam doer po isi bang ke long bichi du karbi telan han po ke dam tang ningkan ke nil tum kene singing competition se bilo peneng bang ke dance la pente mono acting bilo la pente aku isi bang ke nil tum workshop kalite seminar ningkan sike drama ba ningkan sike mono acting ba mentune ke script writing la son kapre workshop subject deng pe ning kan wang ta tum la so bang ki bipon doji la pente jungjung isi bang ke jungjung long bichi du film award pu peneng pe nil tum pang cheng ponji la pente sia sayang deng bang ke cultural affairs department pen aning kan wang ta karbia film tum phan rang sina sar pu film award pu peneng an ke ingdeng cricket hom kriplipo lasi la bahai long ke cerap cetu du nil tum aning kan wang da la so sayang deng an bang ke nil tum aning kan wang da la ke so ang teng sin nil tum klem pon bom la pen non e prang wang da so teng si dam bom la pen de si ni bang la lo nang le tum hoi nal tum la news hoi pen ni ka do we artist ba hon sere ba ke klem ke dam abang pu bang fisum han chuning ri ke la lo karbiala marjan music video le semar noi short film le semar noi ba akapre fisar film le somar noi itum karbia nim rokom karbia khe tum along ba karbia khe tum phanalle karbia khai tum kusli bom ba kichu klem chodam apindeng support pen chenglok karbia nim rokom penle karbi lamarjan bonda pute mesenji pusinili matha kadowe phanta athil tum ke pa bihu ba khai phan an su se lamarjan men chenglok il tum than pare ponangji ke charlie hin punoi kapre to klem chodam hin punoi ili tum la bangso hin bang itum claim ponangji cinema ke claim men pen ke akapre khei phan ke phangnu khei phan ke pajunu nongnu ke wan la poson bang avide nai pusinili kadu e phanda na tuma media hoi pen na tum rat phan chuni rila nangli ok along akisodoma do pulite sonsuria ke so sitame matha iknang nilo amar jibana dowai along pen sonsuria ke so nang pame ikpo bangso pathak kachini ji phan humri iknon lapen kachini ji chotkali adowai sitame kilong je phan humri iknon 7002655078 Luai chiu te mi ma pu anu se chiu lang lang lo lai bong dun de pen ta ne lia kom chilong Amar jawan adovai ni ki jun pen timi sini che